נישט אויסגעארבעט, איך דארף נאך תשובה טון, איך האב נישט קיין סבלנות, איך ווייס נישט וואס צו טון, מיין אויגן איז נישט ריין, איך קוק שלעכטע זאכן, מיין מויל איז נישט ריין, איך רעד מיסע זאכן. אבער באשעפער, אוי קוק מיין הארץ, זע מיין הארץ, באשעפער, קוק מיין הארץ, מיין צובראכענע הארץ, מיין צוריסענע הארץ, אוי באשעפער, איך וויל זיין גוט. איך בין נישט די גרויסע מתמיד און אויך נישט די גרויסע לערנער, איך בין אינגאנצן פארפארן, פול מיט שלעכטע נאטורן, איך בין אזוי צובראכן, באשעפער העלף מיר ארויס, איך בין אזוי פארקראכן, ווייז מיר די וועג ארויס, אוי אבער באשעפער, קוק מיין הארץ, זע מיין הארץ, באשעפער, קוק מיין הארץ, מיין צובראכענע הארץ, מיין צוריסענע הארץ, אוי באשעפער, איך וויל זיין גוט. איך בין נישט די גרויסע מתמיד און אויך נישט די גרויסע לערנער, בין אינגאנצן פארפארן, פול מיט שלעכטע נאטורן, איך בין אזוי צובראכן, באשעפער העלף מיר ארויס, איך בין אזוי פארקראכן. ווייז מיר די וועג ארויס. אבער באשעפער, קוק מיין הארץ, זע מיין הארץ, אוי באשעפער, קוק מיין הארץ, מיין צובראכענע הארץ. צוריסענע הארץ, באשעפער איך וויל זיין גוט, קוק מיין הארץ, זע מיין הארץ, אוי באשעפער איך וויל זיין גוט. נו איך בין פארשלאפן, איך זע אויס מיד, אבער איך וויל זיין אן ערליכע איד. איך בין פארשלאפן, איך זע אויס מיד, אבער איך וויל זיין. אן ערליכע איד. אוי טאטע זיסער העלף מיר. אוי טאטע זיסער עפען די טיר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שכוח. אוי טאטע זיסער. איך קלאפ אויף דיין טיר, עפן מיר. איך קלאפ אויף דיין טיר, עפן מיר. איך קלאפ אויף דיין. טאטע זיס, עפן די טיר. אוי טאטע זיסע, אוי אוי טאטע זיסע, עפן די טיר. איך בין פארשלאפן, איך זע אויס מיד, אבער איך וויל זיין אן ערליכע איד. איך בין פארשלאפן. אבער איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי ווען דו גייסט אריבער שווערע צייטן, געדענק אז איך בין מיט דיר. געב א שמייכל. אוי ווייל איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר שעפעלע, איך בין מיט דיר, איך בין אייביג מיט דיר, אוי ווען דו גייסט אריבער שווערע צייטן, געדענק אז איך בין. און דיינע פראבלעמען זאלן דיר נישט אפשוואכן, ווייל איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר. אוי אויב דו געפינסט זיך אין א הייסע פייער. פון די יצר הרע. אוי זאלסטו נישט אויפגעבן, איך בעט דיר געב נישט אויף, ווייל איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין אייביג מיט דיר, אוי אויב דו געפינסט זיך. זאלסטו נישט אויפגעבן, איך בעט דיר געב נישט אויף, ווייל איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין אייביג מיט דיר, אוי איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר. אוי אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אין ברסלב. אוי אוי, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אוי, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אוי אוי, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אוי, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אוי אוי. אוי אוי און אויב דו גלייבסט אז דו קענסט איז שלעכט, גלייב און גלייב אז דו קענסט געבן א פאררעכט, און אויב דו גלייבסט אז דו קענסט איז שלעכט. גלייב און גלייב און גלייב אז דו קענסט געבן א פאררעכט פון יעצט וועל איך געבן א פאררעכט. נאכאמאל אוי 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 און אויב דו גלייבסט אז דו קענסט נישט שלעכט גלייב און גלייב און גלייב אז דו קענסט געבן א פאררעכט און אויב דו גלייבסט אז דו קענסט נישט שלעכט גלייב און גלייב און גלייב אז דו קענסט געבן א פאררעכט יא יא דו קענסט געבן א פאררעכט פון יעצט. אוי איך גיי אויפן דרך זייט איך בין געבוירן, די זעלבע וועג בערך, אבער צומישט און פארלוירן. אין וועלט אריין גיי איך. פון די נייע דורות, ס'אנדערע ריח, אבער די זעלבע תורות, איך וועל נישט זיין געפאלן פון באשעפער'ס גענעראלן. כאטש ס'איז א שווערע וועלט, א צדיק בין איך נאכנישט, איך ווער נישט מיד, אויפגעגעבן האב איך נאכנישט, כ'בין א פשוט'ע איד, נאכאמאל, אוי אוי א צדיק בין איך נאכנישט, אבער איך ווער נישט מיד. אויפגעגעבן האב איך נאכנישט, איך בין א פשוט'ע איד. לאראראראראראראראם. לאראראראראראם. לאלאלאלאלאלאלא. איך בין א פשוט'ע איד. אונז דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן אז אונז האבן זוכה געווען צו וויסן פון הייליגן רעבן. דער רבי איז אונז מחזק, דער רבי שטארקט אונז, דער רבי איז אונז מעודד, דער רבי איז אונז משמח, דער רבי געבט אונז א מוט, דער רבי מאכט אונז פרייליך. די הייליגע ר' נתן פאר ער איז מקורב געווארן צום רעבן איז ער געווען א תלמיד ביי די הייליגע קדושת לוי זכותו יגן עלינו, געווען א תלמיד ביי די הייליגע בארדיטשובער רב, דארט איז געווען א חבורה פון גרויסע צדיקים עובדי השם, יעדע מוצאי שבת פלעגט מען פראווענען א מלוה מלכה און מען פארציילט סיפורים פון צדיקים אזוי ווי מען פירט זיך ביי חסידים, פלעגט זיין צווישן זיי יעדע וואך נאכן זמן פלעגט מען מאכן א גורל ווער ס'גייט זיך פארענען אנגרייטן די מלוה מלכה. ווער ס'גייט גיין קויפן בייגעלעך, און ווער ס'גייט גיין קויפן עסן. געווען א אמאל א מוצאי שבת וואס איז ארויסגעקומען די צעטעלע פון ר' נתן. שוין. נתן, נתן פון נעמעריוו, אז דארט האט ער געוואוינט לעבן ברסלב, דו גייסט די וואך צוגרייטן מלוה מלכה. נתן איז געגאנגען זוכן א בעיקערי וואס איז אפן מוצאי שבת וואו מען קען איינקויפן בעיגלס, און אזוי וואקנדיג איז אים געווען זייער אנגעלייגט דאס הארץ, ער האט זייער שטארק געוואלט זיין א ערליכע איד, ער האט זיך געמוטשעט אזוי ווי אלע ערליכע אידן מוטשענען זיך, אלע ערליכע אידן ווען זיי ווילן זיין ערליכע אידן אין אנהייב און אפילו אינמיטן און אפילו לבסוף, מען מוטשעט זיך, מען מוטשעט זיך, ס'גייט קיינעם נישט גרינג. דאס איז א טעות פון בחורים וואס זיי מיינען ס'איז דא די וואס ווערן געבוירן צדיקים און שוין, לאז מיך אפ, לאז מיך אפ, איך בין נישט קיין צדיק, איך בין א פלעינע מענטש. ס'איז דא די וואס ווערן געבוירן תלמידי חכמים. לאז מיך אפ, איך בין נישט פון די סארט, איך בין געמאכט צו עסן און צו שלאפן און הלוואי זאל ליגן די קאפ אין עסן. אייבערשטער זאל אפהיטן פאלט אריין נעבעך אין זיינע אין זיין וועלטעלע אין זיינע תאוות, לאז מיך אפ, איך בין נישט קיין תלמיד חכם, איך בין נישט געמאכט פון די צדיקים, ס'איז א טעות, אלע ערליכע אידן מוטשענען זיך, און כ'האב פאר דיר א סוד, אז דער ערליכע איד מוטשעט זיך מער ווי דו מוטשעסט דיך, די חזל זאגן כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו, ווי מער א מענטש איז א צדיק, ווי מער א מענטש וויל זיין אן ערליכע איד, האט ער א גרעסערע יצר הרע. האסטו געוואוסט פון דעם? האסט נישט געוואוסט. האסט געמיינט די ערליכע אידן זיי זענען אזוי אזוי, זיי לערנען, זיי דאווענען, ס'גייט זיי אזוי גרינג, גלאטיג, איך מוטשע זיך, איך האב נסיונות, ס'איז פונקט די פארקערטע, כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו, ס'קען אמאל זיין דער זעלבער בחור, נעכטן האסטו נאכנישט געוואלט זיין א ערליכע איד האסטו נישט געהאט אזאנע נסיונות, פלוצלינג האסטו אפגעמאכט אז דו גייסט זיין ערליך, דו שפירסט אז דו קענסט שוין נישט, און דו מאכסט אפ נאכאמאל אז איך גיי נאכאמאל זיך שטארקן, wow אזעלכע נסיונות, ס'ווערט שטערקער און שטערקער דער יצר הרע, ווי מער מען שטארקט זיך, ווי מער מען וויל זיין אן ערליכע איד. נו, ר' נתן איז געווען אזוי צעבראכן ביי זיך, ער האט נאכנישט געוואוסט פון רעבן, ער האט נאכנישט געוואוסט פון די גאנצע זאך פון התבודדות, ער האט נאכנישט געוואוסט פון די זאך פון רעדן צום אייבערשטן. ביסט א ערליכע איד? אזוי ווי ביי די וועלט, א ערליכע איד, איינער וואס פאסט און מאכט סיגופים און זיצט אין בית מדרש און לערנט און דאווענט, נאכנישט געהאט דעם רבינ'ס הקדמה אז ווי מען איז אין וועלכע מצב מען איז קען מען זיין קאנעקטעד און דבוק צום אייבערשטן. און ר' נתן גייט זוכן א בעיקערי, קענסט די מעשה? פארגעסן דיין ערשטע נאמען. יא. אקעי ס'נעמט צייט, א פרישע אינגערמאן קומט ארויף צו א שיעור, א פרישע בחור קומט אריין, ס'נעמט צייט, ארי דיין נאמען געדענק איך. אזוי איז עס, ס'פראגרעמט זיך א נאמען, נאכדעם קען אפילו דורכגיין אסאך יארן וואס מ'קומט נישט ארויף צו די שיעורים, די נאמען בלייבט אין קאפ. חיים יצחק דיין נאמען געדענק איך. ס'וועט בלייבן, אמן. בקיצור, אהרן שלמה, ער איז געגאנגען זוכן א בעיקערי מוצאי שבת, אינמיטן טראכט ער, וואס, איך בין באשאפן געווארן צו גיין קויפן בייגלס? איך בין באשאפן געווארן זיך ארומצודרייען מוצאי שבת? טו מיר א טובה. ער האט געזוכט א שול, נאכנישט געוואוסט פון רעדן צום אייבערשטן. געטראפן א שול, אבער די שול איז פארמאכט, בארדיטשוב איז א גרויסע שטאט, כ'ווייס נישט ווי ער האט געוואוינט אין בארדיטשוב צו אין נעמעריב ווי די מעשה איז געווען, געווען א בארדיטשובער חסיד, קען זיין אין נעמעריב. געזוכט א שול, די שול איז שוין געווען פארשפארט, ער האט געטראפן א פענסטער, א לייטער, ער איז אריינגעקראכן, ער איז ארויפגעקראכן אויבן אין ווייבער שול, ער האט גענומען א תהלים און ער האט אנגעפאנגען אזוי צו וויינען צום אייבערשטן, קאפיטל א', קאפיטל ב', קאפיטל ג', קאפיטל ד', נאך נישט געוואוסט אז ער קען רעדן אידיש, אז ער קען ארויסזאגן וואס באדערט אים, ער קען זאגן באשעפער, איך מוטשע מיך, איך וויל זיין א ערליכע איד, האט ער געזאגט די תהלים, די קאפיטלעך, האט זיך אריינגעלייגט אין די פסוקים, הושיעני הצילני, העלף מיך אייבערשטער. ביז קאפיטל נ', קאפיטל נ' איז געווען אזוי געוויינט און געוויינט און געוויינט, איז געווארן מיד, ער איז איינגעשלאפן דארט אין ווייבער שול אויף א בענקל, ער חלומ'ט זיך א חלום, ער חלומ'ט זיך ווי ער וויל ארויפקריכן אויף א גרויסע לייטער, און אזוי ווי ער קריכט ארויף פאלט ער אראפ, און ער גייט נאכאמאל אויפן לייטער און ער פאלט נאכאמאל אראפ, און ער גייט שוין מער אויפן לייטער און ער פאלט נאכאמאל אראפ, און ער איז מורא'דיג צובראכן, ער וויל אנקומען אויבן, קוקט ארויף אויבן זעט ער א געשטאלט, זעט ער א מענטש, קיינמאל נישט געזען דעם מענטש, און ער ווייזט אים קום ארויף קום ארויף, און ער קריכט ארויף און ער קומט שוין העכער העכער, און ער טראסקעט אראפ, און ער הייבט נאכאמאל אן און ביז ער קומט שוין אן כמעט אויבן, איז ער אזוי אראפגעפאלן און האט זיך אלע ביינער צובראכן, נישט געקענט מער זיך רירן, און דער יונגערמאן אויבן אויפן לייטער שרייט אים אראפ, נתן! קריך! דראפע דיך און דערהאלט דיך! קוקט ארויף, א מענטש שרייט אים אזעלכע ווערטער, קריך, גיב נישט אויף, טריי נאכאמאל, טריי נאכאמאל, ער געט זיך א וועק אויף. א אינטערעסאנטע חלום, קיינמאל נישט געזען דעם מענטש, קיינמאל נישט געזען די פלאץ פון די לייטער. דורכגעגאנגען אפאר וואכן, א גאנצע מעשה, א סיפור התקרבות וויאזוי ער איז אנגעקומען צום רעבן, די ערשטע מאל ער איז אנגעקומען צום רעבן, די טיר עפנט זיך אויף, ער זעט די רבי, גיבט ער א שריי, געוואלד און געשריגן, דער אינגערמאן האב איך געזען אין חלום, וואס האט מיר געשריגן, דראפע דיך און דערהאלט דיך. כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אין ענגליש, זאלסט פארשטיין וואס ער מיינט. ווי זאגט מען דראפע דיך? הא? הענג אין? קריך! האלט אן צו קריכן! סטאפ נישט קריכן און דערהאלט דיך, כאפ דיך אן מיט אלע דיינע כוחות, ווי א מענטש ער קריכט ארויף אויף א גראדע וואנט, אויף א גראדע בוים און ער וויל זיך ראטעווען פאר די לעבן. דאס איז די ערשטע ווארט וואס דער רבי האט אים געזאגט פאר ר' נתן אין חלום, און דאס איז די לעצטע ווארט פון רבי'ן, און דאס איז די ווארט וואס דער רבי זאגט אונז אלץ, דראפע דיך און דערהאלט דיך. דאס איז ברסלב'ע חסידות. אויסלערנען א מענטש, דו קריכסט, דו פרובירסט, ס'גייט דיר נישט, דערהאלט דיך, דראפע דיך און דערהאלט דיך, געב נישט אויף, געב נישט אויף, פרוביר נאך א טאג, פרוביר נאך א האלבע טאג, פרוביר נאך א שעה, קענסט נישט? בעט דעם אייבערשטן, קענסט שוין נישט בעטן דעם אייבערשטן? קוק אויף די אייבערשטער, קענסט נישט קוקען צו די אייבערשטער? טראכט פון די אייבערשטער. וואס הייסט א מענטש איז דבוק צו די אייבערשטער? מוהרא"ש האט אלץ גענומען דעם משל און געמאכט דעם משל. געוויזן אויף א ספר, נעם א ספר, די ערשטע פעידזש איז צוגעגלוט צו די קאווער, יא? איך וויל נישט זאלסט רייסן די ספרים פון די שול. וואס געשעט אז דו ווילסט אפרייסן צוויי פעיפערס וואס איז צוגעקלעבט איינס מיטן צווייטן? דו קענסט עפענען צוויי פעיפערס וואס איז צוגעקלעבט? וואס געשעט אז דו רייסט? איינס רייסט זיך מיטן צווייטן, ס'קען נישט בלייבן אפגעטיילט. פלעגט מוהרא"ש זאגן, דאס וואס הייסט דביקות בהשם? וואס הייסט א מענטש איז דבוק צו די אייבערשטער? ער קלעבט זיך אזוי צו צו די אייבערשטער אז אפילו דו ווילסט אים אפרייסן פונעם אייבערשטן חס ושלום, רחמנא לצלן כ'האב א שלעכטע חבר וואס שלעפט מיך אראפ חס ושלום ערגעץ אין א שלעכטע פלאץ, איך שלעפ מיט אייבערשטער מיט מיר, וואו איך בין איז דא אויף מיך אייבערשטער, כביכול, אזוי ווי צוויי פעיפערס וואס דו ווילסט צוטיילן, קענסט דאס נישט צוטיילן, רייס, עסט אפרייסן, ס'רייסט זיך מיט א שטיקעלע פעיפער. א מענטש דארף זיין אזוי צוגעקלעבט צו די אייבערשטער, אז אפילו חס ושלום, חס ושלום, ער פאלט אראפ נעבעך אין נישט גוטע מעשים, טראכט ער דארט פונעם אייבערשטן, עפנט ער דארט אויף א מויל צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער וואו בין איך? הייליגער באשעפער צו וואסערע רוחות, צו וואסערע שווארצע רוחות בין איך אנגעקומען דא? רבונו של עולם איך וויל זינדיגען? איך וויל נישט זינדיגן, איך וויל נישט טון קיין עבירות, וואס טו איך דא? איך איך פאל אראפ נאכאמאל און נאכאמאל. בפרט א בחור, גייט אריבער אויף א בחור אזעלכע שווערע ביטערע נסיונות, איך ווייס אז אינגעלייט שרייען זיי האבן אויך נסיונות און ס'גייט אויף זיי אויך אריבער אבער די מציאות איז אז א בחור איז צובראכן, א בחור וויל זיין ערליך, ס'גייט אים נישט, נו ער מאכט אפ היינט גיי איך זיין א וואוילע מענטש, היינט גיי איך היטן מיינע אויגן, היינט גיי איך היטן מיין מחשבה, היינט גיי איך נישט טון קיין עבירות, און ער דערזעהט זיך נאכאמאל נעבעך אין א שלעכטע מצב, און ער דערזעהט זיך נאכאמאל אין א שלעכטע מעשה, ער ווערט אזוי צובראכן ביי זיך, וואס גייט פאר מיט מיך, איך קען זיך נישט צוזאמנעמען, איך בין שוין פארפאלן, איך בין שוין דערנאך, בפרט אז מען זינדיגט חס ושלום, אייבערשטער זאל אפהיטן אלע אידן, אז מען פאלט אריין אין די עבירה פון פגם הברית, דאס ברענגט אזא דיפרעשן אויף א מענטש, אז דער מענטש גייט ארום מיט אזאנע שלעכטע מחשבות נאכדעם, ס'דאכט זיך אים אז איך בין פארפאלן, ס'דאכט זיך אים אז דער אייבערשטער איז ברוגז אויף אים, ס'דאכט זיך אים אז אלע צדיקים זענען ברוגז, ס'דאכט זיך אים אויף אים אז קיינער וויל אים נישט אויסהערן און קיינער וויל נישט קוקן אויף אים, ער טראכט חס ושלום מחשבות פון פון פון, איך וויל עס נישט ארויסזאגן מיט די מויל, ווי קען ער ערגעץ אנטלויפן? דאס קומט פון די עבירה פון פגם הברית, אזוי זאגט דער רבי. א מענטש זינדיגט אין א אנדערע עבירה, יעדע עבירה איז ביטער, יעדע עבירה דארף מען תשובה טון, און א מענטש טוט תשובה אויף דעם, דא דער פגם הברית ברענגט אזא מין דיעפ דיפרעשן, א דיכאון, א טיפע טיפע דיפרעסיע, דער מענטש רחמנא לצלן וויל שוין גארנישט, גייט צו א בחור, קום שטיי אויף צופרי. רחמנא לצלן, א מענטש זינדיגט אין די עבירה פון פגם הברית, ער היט זיך נישט, הייבט זיך אן מיט די אויגן, ער קוקט רחמנא לצלן אויף שמוץ, אדער ער היט זיך נישט נאכדעם פאלט ער אראפ אין עבירות, ווערט ער אזוי צובראכן, אזוי צובראכן, נו וואס זאל איך טון, וואס זאל איך טון, א בחור, איך בין צובראכן. קומט די הייליגע רבי און דער רבי שרייט, דראפע דיך און דערהאלט דיך, געב נישט אויף, קום צוריק צום אייבערשטן, קום צוריק, זאג נאכאמאל פאר די אייבערשטער איך וויל זיין גוט, הייליגער באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד, הייליגער באשעפער איך וויל האבן ריינע אויגן, הייליגער באשעפער איך וויל האבן א ריינע מח,. הייליגער באשעפער האב אויף מיר רחמנות, האב אויף מיר רחמנות רבונו של עולם, איך פאל און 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 איך פאל, איך קען נישט וואקן, איך קען נישט גיין, העלף מיך אייבערשטער. דאס שרייט דער רבי, דראפע דיך און דערהאלט דיך, דו פאלסט אראפ פון די לייטער, דראפע דיך און דערהאלט דיך, פאלסט נאכאמאל אראפ, האסט שוין צובראכן אלע דיינע ביינער, דראפע דיך און דערהאלט דיך. דאס הייסט דביקות בהשם. אין לשון קודש סאונדט עס זייער ער איז דבוק צום אייבערשטן, זאג עס אין אידיש, זאג עס אין אידיש. איך זאג אלץ פאר די אינגעלייט, פאר די בחורים, אז נאך א מזל אז די זמירות פון שבת איז אויף לשון קודש און דו פארשטייסט נישט קיין איין ווארט, דעם ביסטו אזוי פארגלייזט, און דו מיינסט מען דארף דא וויינען, דא דארף מען בכלל נישט וויינען, דאס איז שיינע זמירות, דא דארף מען זיין פרייליך, איינמאל דו מאכסט עס אין אידיש, סאונדט עס זייער בעיבי'ש, וועגן דעם אידישע ניגונים, וואס זאל איך זינגען? וואס זאל איך, געב מיר א ניגון. וואס? זינגסט א ניגון למשל א מחיה ציצית א מחיה ציצית, וואס איז דאס עפעס א קינדערגארטן דא? וואס זינגט מען דא? אדער מען זינגט די הייליגע באשעפער, אוי די הייליגע באשעפער, געב מיר א סקען נו. אוי די הייליגע באשעפער איז איבעראל דא. סאונד סאונד ווי א קינדערגארטן, ניין? נו, געב מיר א וועמענס נאמען קען איך נוצן? אוי נחמן נתן, דו ביסט קיינמאל נישט אליין, דער הייליגער באשעפער איז איבעראל דא. שלום יוסף, ס'סאונד קינדעריש, הא? טראגסט מיך אריין אין א קינדערגארטן. לאמיר זינגען א כבודו מלא עולם כבודו מלא עולם כבודו מלא עולם כבודו כ'פארשטיי נישט וואס כ'פארשטיי וואס דו זאגסט. דאס וואס אונז זעמיר יעצט זינגען אין אידיש אלעס די אייבישטער. מלא עולם כבודו מלא עולם נאכאמאל די ניגון כבודו מלא עולם כבודו מלא עולם כבודו כבודו מלא עולם כבודו מלא עולם אוי ושור זב שואלים זה לזה איה מקום כבודו משור זהב שואלים זה לזה והיה מקום כבודו נאכאמאל אוי משור זהב שואלים זה לזה והיה מקום כבודו. אידיש. אוי אוי כבודו מלא עולם אוי כבודו מלא עולם אוי אוי כבודו מלא עולם. דאס איז צו הערן טויזענטער מענטשן זיצן ביי ביי אויף פארענטשעס. משור זהב שואלים זה לזה והיה מקום כבודו אביסל אויגן משור זהב שואלים והיה מקום כבודו אוי אוי כבודו מלא עולם מלא עולם געב מיר נאך א נאך א ניגון פון. עפעס א לשון קודש'דיגע ניגון אלעס די אייבערשטער נו. דאס זינגט זיך שיין אבער אין אידיש? אוי די הייליגע באשעפער איז איבעראל דא. אידישע קינדער זענען קיינמאל נישט אליין. דער הייליגער באשעפער איז איבעראל דא. אוי דער הייליגער באשעפער איז איבעראל דא, אוי אידישע קינדער זענען קיינמאל נישט אליין, די הייליגע באשעפער איז איבעראל דא, דער אייבערשטער איז איבעראל, דער אייבערשטער איז איבעראל, דער אייבערשטער איז איבעראל, דער אייבערשטער איז איבעראל. ער הערט וואס איך רעד, ער ווייסט וואס איך טראכט, ער זעט וואס איך טו, סיי בייטאג און סיי ביינאכט, איי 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 דער אייבערשטער איז. דער אייבערשטער איז איבעראל, דער אייבערשטער איז איבעראל, דער אייבערשטער איז איבעראל, איי איי ער הערט וואס איך רעד, ער ווייסט וואס איך טראכט, ער זעט וואס איך טו, סיי בייטאג און סיי ביינאכט. וואס איז אביסל קינדעריש, ניין? מ'זינגט עס נישט ממלא כל עלמין. ס'איז נישט קינדעריש, ניין ארי? א מענטש איז דבוק צום אייבערשטן, ער דבוק צום אייבערשטן, זאג מיר וואס טייטש דבוק צו די אייבערשטער אין אידיש? וואס טייטש דבוק? צוגעקלעבט. ווי איז מען צוגעקלעבט צו די אייבערשטער? אז מען טראכט פון די אייבערשטער סיי ווען ס'איז גוט, סיי ווען ס'איז שלעכט, סיי ווען ס'גייט מיר גוט, סיי ווען ס'גייט מיר נישט גוט, סיי ווען איך בין אויבן, סיי ווען איך בין אונטן, סיי איך בין אין בית מדרש, סיי איך בין אראפגעפאלן חס ושלום ערגעץ, איך בין דבוק צו די אייבערשטער, איך נעם מיט די אייבערשטער וואו איך בין, און וואו איך שטיי און וואו איך בין, פון דארט שריי איך צום אייבערשטן, פון דארט בעט איך דעם אייבערשטן, די אייבערשטער זאל מיר העלפן. א בחור דארף בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל א גוטע שידוך, איך וויל חתונה האבן אייבערשטער, און שמועס עס אויס, דאס איז די זאך, ס'דא תפילה, ס'דא צען לשונות אין תפילה, אהרן שלמה, ס'דא צען לשונות אין תפילה, ס'דא תפילה, תחינה, פגיעה, עמידה. בקשה, שיחה, אין עמידה אלא תפילה, אין פגיעה אלא תפילה. וואס איז די חילוק פון תפילה און שיחה? תפילה, באשעפער איך דארף א שידוך. באשעפער איך דארף א שידוך. וואס טייטש עמידה? ווי איז עמידה אין תפילה? איך דערהאלט זיך. איך דערהאלט זיך, איך קום נאכאמאל צוריק בעטן. דאס דאס אין עמידה אלא תפילה, מען קען נישט מאכן תפילה נאר מען דערהאלט זיך. פגיעה, קום נאך, קום פעגערן. נאכאמאל, נאכאמאל. וואס איז שיחה? איך שמועס אויס פארוואס איך וויל א שידוך. רבונו של עולם, איך דארף די גאנצע שידוך, דארף איך דיך נאר פאר דיינעטוועגן, איך וויל זיין אן ערליכע איד. והא ראיה וועסט ארויסגיין אינדרויסן, איינער וואס וויל נישט זיין קיין ערליכע איד קוקט דיך אן ווי א חסר דעה. ווילסט חתונה האבן? ווילסט חתונה האבן? כ'האב דא א בחור, פארציילט ער מיר, דאס איז א חידוש. אז ער האט אמאל געטראפן איינער וואס וואס לייענט די הענט. דאס איז א חידוש ווייל יענער שטעלט זיך אהער ווי עפעס א חשוב'ער משפיע, און ער גייט צו צו אים, טו מיר א טובה, איר לייענט די הענט, געבט מיר א ברכה איך וויל א חתן ווערן. ווי אלט ביסטו? איך בין צוואנציג יאר. ווי יאגסט דיך? א ערליכע איד זאל אזוי זאגן? א ערליכע איד זאל אזוי זאגן ווי יאגסט דיך? ער האט אים געוואלט אזוי כאפן, ער האט געמיינט ער וועט אים כאפן אזוי, ער האט, ס'איז אזא טעות פון זייער אסאך משפיעים, אדער מש, וויאזוי הייסט עס, נו? משפיעים? עסקנים, זיי ווילן כאפן א מענטש וואס איז אויף די גאס, איך וועל רעדן צו אים, איך וועל רעדן צו אים אפשר. כ'על אים געבן אזא א זאג א ניבול פה, העט ער זען אז איך בין קול. דו קענסט רעדן צו אים זיין שפראך אבער נישט קעגן די תורה. די רגע וואס דו זאגסט פאר א בחור א ווארט ניבול פה, ער קען דיך שוין נישט אפילו נעמען פאר א רבי, ער קען דיך שוין נישט נעמען פאר א משפיע. דו פארשטייסט וואס איך זאג? אז דו זאגסט פאר א בחור, נע, ווי יאגסט דיך? דאס זאל איך הערן פון מיין חבר אויפן גאס מיטן ציגרעטל, העט ער מיר זאגן, ווי יאגסט דיך? לאמיר ארום פארן די וועלט, לאמיר אביסל קוקן וואס טוט זיך אויף די וועלט, לאמיר אביסל האקן א לעבן. א ערליכע איד זאל אזוי זאגן? א ערליכע איד זאגט נישט אזוי. סאו דו זאגסט פאר די אייבערשטער, רבונו של עולם פארוואס דארף איך א שידוך? פארוואס דארף איך א שידוך? נאר פאר דיינעטוועגן, הייליגער באשעפער, ווייל איך וויל זיין אן ערליכער איד. דאס דארף מען בעטן דעם אייבערשטן. די זעלבע זאך א אינגערמאן האט שוין חתונה געהאט. רבונו של עולם פארוואס דארף איך שלום בית פאר א גוט יאר? נאר פאר דיינעטוועגן, ווייל איך וויל וויסן אז איך האב איין פרוי, איין ווייב, און דארט ענדיגט זיך שוין די גאנצע וועלט. איך גארנישט דא אינדרויסן, נישט דא קיין עבירות, נישט דא קיין שמוץ, נאר מיין ווייב. הייליגער באשעפער איך דארף פרנסה. ס'איז תפילה. פארוואס דארף איך פרנסה? שמועס עס אויס. אז איך האב נישט קיין פרנסה קען איך נישט דאווענען, קען איך נישט לערנען, ס'דרילט מיר די קאפ, איך דארף באצאלן מענטשן, רבונו של עולם אז איך האב נישט קיין פרנסה, מיין ווייב, איך דארף דאך געבן געלט פאר מיין ווייב, איך דארף צאלן שכר לימוד. דו שמועסט אזוי ווי דו שמועסט מיט א חבר. דאס איז די זאך פון התבודדות, וואס איז די זאך פון התבודדות? דו רעדסט צום אייבערשטן אזוי ווי ס'שיינט דיר, אזוי ווי ס'דרוקט דיר, אזוי ווי, קומט נעכטן א בריוו פון איינעם, אויך אינטערעסאנט, א מענטש זאגט, רעדט זיך אויס, שוין, ענטפער איך צוריק, רעד צום אייבערשטן, קומט שרייבט יענער צוריק, וואס זאל איך טון, איך פלעג רעדן צום אייבערשטן, ביז כ'האב געטראפן איינער האט מיר געזאגט, רעדן צום אייבערשטן זה לא זה לא כל כך פשוט, ס'איז דא אפאר שלבים, ס'איז דא שלב בעטן פאר כלל ישראל, נאכדעם דא שלב, כ'דענק שוין, כ'דארף איבערקוקן די בריוו, איך אליינס איז שוין די קאפ געווארן פון ליינען נאר, ס'איז דא א שלב פון דעם און פון דעם, די זאך פון התבודדות איז כי ידבר איש אל רעהו, איך רעד צום אייבערשטן, איך טרעף א גוטע חבר, א עכטע טייטע חבר, א נאנטע חבר, א ערליכע איד, איך קען אים טראסטן, איך גיי אים פארציילן וואס איך גיי אריבער. דאס איז די זאך פון התבודדות, זאג מיך נישט מען רעדט אזוי, מען רעדט אזוי, מען רעדט אזוי, באלד עס קומט צו תפילה, שחרית מנחה מעריב, איז דא פונקטליך פון די אנשי כנסת הגדולה וויאזוי מען רעדט, קודם דריי ברכות דאנקט מען, נאכדעם די ערשטע זאך בעט מען אויף שכל, און נאכדעם בעט מען אויף תשובה, און נאכדעם בעט מען אויף פרנסה, און נאכדעם בעט מען אויף די גאולה, פיין. התבודדות, דאס איז א אייגענע וועג. א אייגענע וועג וויאזוי איך גיי צום אייבערשטן, איך בין זיך מחבר מיטן אייבערשטן, רבונו של עולם, מיר דרוקט יעצט דאס, רבונו של עולם ס'גייט אויף מיר אריבער דאס, העלף מיך אייבערשטער. ווען א מענטש געוויינט זיך צו צו רעדן צו די אייבערשטער, פון אנפאנג גייט עס נישט אזוי גרינג משה'לע, פון אנפאנג גייט עס נישט אזוי גרינג, אבער אז מ'איז שטארק, מ'איז א עקשן אין דעם, מ'מאכט אפ איין זאך, איך לאז נישט אפ דעם אייבערשטן. איך לאז נישט אפ דעם אייבערשטן. הערסט אייזיק? טו וואס דו ווילסט, איך גיי נישט אוועק פונעם אייבערשטן. וואס מיינט חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטוב? א מענטש איז מחיוב צו דאנקען דעם אייבערשטן אויף שלעכטס אזוי ווי אויף גוטס. וואס טייטש? אייבערשטער זאל מיך אפהיטן ס'איז געשען א אומגליק. געשען א אומגליק, נו. איינער איז אוועק פון דער וועלט, נו. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, איך דאנק דיך אייבערשטער דו ווייסט וואס גוט מיינט. איך האב געהערט האסט געוואנען די לאטערי. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הטוב והמיטיב. יישר כח אייבערשטער ביסט גוט צו מיך ביסט גוט צו מענטשן. א שהחיינו אויך לכאורה. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. דאס מיינט איך לאז נישט אפ דעם אייבערשטן בהשם אהלל דבר, באלקים אהלל דבר, ס'גייט מיר גוט דאנק איך דעם אייבערשטן און ס'גייט מיר נישט גוט דאנק איך דעם אייבערשטן, און ווען איך האב א צרה, און לאמיר זאגן חס ושלום איינער פילט נישט גוט, בעט איך דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, דאס באקומט מען דורך התבודדות, הערסט אייזיק? ווי מער א מענטש רעדט צום אייבערשטן ווערט ער צוגעקלעבט צו דעם, עדיקטעד צו דעם. אזוי א מענטש זאגט איך קען זיך נישט אפרייסן פון מיין שלעכטע געוואוינהייט, איינער האט א געוואוינהייט פון פון אלע סארטן געוואוינהייטן, ס'דא אלע סארטן עדיקשאנס, אמאל מיינסט ס'דא צוויי דריי עדיקשאנס, ניין ס'איז דא אלע מינע, א מענטש איז עדיקטעד צו די שלעכטע תאווה, א מענטש איז עדיקטעד צו די שלעכטע זאך, קען זיך פון דעם נישט אפשיידן, קענסט מיך אוועק טראגן אין א ריהעב, פיין, ס'וועט אריבערגיין די שטיק צייט, איך לויף צוריק צו מיינע אלטע מעשים. א מענטש דארף זיך אזוי צוקלעבן ווערן א עדיקט צום אייבערשטן, אזוי זאגט מען עס יא? עדיקט צום אייבערשטן? קען עס אזוי זאגן? אדער עס איז נישט קיין יא, אדער עס איז נישט קיין גוטע ווארט, ניין עס מיינט צוגעקלעבט, איך בין עדיקטעד צו התבודדות, איך קען דאס נישט אפלאזן, וואו איך בין האב איך מיין מויל, אלעס קענסטו מיר אוועקנעמען אבער די מויל האב איך מיט מיר, דער רבי זאגט, רעדן צו די אייבערשטער איז אזוי ווי א מאמע צו א קינד. א אינטערעסאנטע זאך העסטו זען ווען מען גייט אמאל וויזיטן א באבע א זיידע, ס'קומען אלע אייניקלעך, יעצט די נייע קאפל קומט מיט די נייע פרינצעסן, די נייע בעיבי, שטעל דיך פאר די בן יחיד האט. חתונה געהאט און ער האט יעצט געהאט א בן יחיד, מען קויפט אים קליידער, די טייערסטע קליידער, די ברענד נעימס, און מען קומט צו א זיידע, אלע פעטערס מומעס, יעדער וויל כאפן, יעדער וויל זוכה זיין צו האלטן די בעיבי, ביז פלוצלינג מען הייבט זיך אן פעסן איינער צום צווייטן, ארויפגעבן, ס'גייט א גערוך, קיינער וויל נישט קוקן אויף דעם קינד, ווער קוקט אויף דעם קינד? קיינער נישט, מענטשן האבן צאם געקישט די בעיבי, הערסט 100,000 קישעס, טו מיר א טובה, איך בין נישט דא, וואס הערט זיך עפעס נייעס, שיק ארויף די ניסלעך, און און שוין, געגאנגען ווייטער, שיק ארויף די די טרינקען, ער וויל שוין נישט וויסן פון דעם, די מאמע קומט, און די מאמע רעדט צום קינד, וואס טוסטו, אזוי פירט מען זיך אויף, מאמעס רעדן שוין צו קליינע קינדער, זיי מיינען די קינדער פארשטייען, אבער ס'איז געזונט פאר זיי, מען רעדט, וואס, אזוי ארויסגערינען פון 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 פונעם ווינדל שוין, ס'איז אנגעקומען ביז ביז די רוקן, דארף שוין גיין באדן, באדט אפ מיט א פיינעם שעמפו, טוט אן צוריק א שיינעם נייעם סטרעטשי, א שיינע נייע אוטפיט, און די עולם איז ווייטער פרייליך, די חשוב'ע אידן זענען דא, וואס איז אזא חשוב קינד, ביז באלד ווערט עס נאכאמאל אנגעשמירט, זאגט דער רבי, דאס איז רעדן צו די אייבערשטער, ס'איז דא צייטן וואס מענטשן וועלן רעדן מיט דיר, וועסט האבן געלט, מענטשן וועלן רעדן מיט דיר. האסט פארלוירן דיין געלט, קיינער קען דיך נישט. האסט איבערגערינען דיין דיין ווינדל, נו ביסט ביי, האסט איינגעמאכט, קיינער קען דיך נישט, אבער איינער, דיין מאמע בלייבט מיט דיך, דיין מויל. ס'דא מענטשן, חשוב'ע מענטשן, האסט חברים, חבורה, פלוצלינג, כ'האב דיך טאקע פארשמירט. כ'האב דיך טאקע באמאכט, נו, כ'בין טאקע רחמנא אראפגעפאלן אין א שלעכטע מעשה, וואס די גאנצע שטאט שמועסט אויף מיר, אוי, וואס איז געשען מיט אים? כ'האב אלעס פארלוירן! אבער דיין מאמע גייט דיך נאך אפבאדן, דו האסט דיין מויל. קוק ווי דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, די מאמע ווערט אנגערופן אם הבנים, די מאמע פון די קינדער, די מויל, די רעדן ווערט אנגערופן א מאמע. כי מדי דברי בו זכור אזכרנו. דאס איז די מעלה פון התבודדות, דאס איז די מעלה פון רעדן, דאס שרייט דער רבי אויף די לייטער פאר רבי נתן, דראפע דיך און דערהאלט דיך. נישט דא וואו צו לויפן. דא האט מען געהאט א ניגון, דער חתן האט געמאכט דעם ניגון אבער ער האט עס איבערגעלאזט האלב געבאקן, מען דארף עס צוענדיגן. אוי ווען איך וויל אנטלויפן, עפעס א האלבע האלבע ניגון געמאכט, ווי איז ער? כ'ווייס נישט ווי ער איז. גייט שוין חתונה האבן דריי וואכן ארום, צוויי וואכן ארום, שמחה. ווען איך וויל אנטלויפן, אנטלויף איך צום אייבערשטן. ווען איך וויל אנטלויפן, אנטלויף איך צום אייבערשטן. ווען איך וויל אנטלויפן, געדענקסט די ווערטער? אנטלויף איך צום אייבערשטן. ווען איך וויל אנטלויפן, אנטלויף איך צום אייבערשטן. נאר ער קען מיר העלפן. איך מאך אייגענע ווערטער, איך געדענק נישט פונקטליך וואס ער זאגט. נאר ער, אוי, די, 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 ווי די חתן? חתן איז דא? ער שרייבט איים העיר. ווי איז ער? אויפן טעלעפאן, אויפן טעלעפאן, נו זינג עס, זינג עס אריין די מייק חתן. חתן זינג עס אריין די מייק, נו. נאר ער וועט מיר פארשטיין. דאס איז די איינציגסטע זאך וואס מען קען טון. די איינציגסטע זאך וואס מען קען טון, אנטלויפן צום אייבערשטן, נעמען דעם הייליגן רבינ'ס עצה, נעמען התבודדות, נאכאמאל גיין א שפאציר, קוק אן ווי דער אייבערשטער העלפט אונז, ס'איז געווארן זומער, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן, מען קען דא נישט וואוינען, דא איז שוין געווען אזא זאך, מען האלט יעצט מעי, מען האלט שוין מעי? דריי טעג פאר מעי זאל זיין פופציג דעגרי, הא? סוף מעי, וואס עס איך פאר דזשון, יא, סוף מעי. זאל זיין אזא פיינע וועטער, אז היינט צופרי דו שטייסט אויף, שכוח אייבערשטער מען קען גיין אין גאס, שכוח אייבערשטער מען קען גיין אין גאס. און דער רבי זאגט, ווען ס'דונערט, דער דונער הרג'ט זיי אלע אויס, די שדים. וואס איז פשט פון דעם? זומער איז צו זען, מען ליגט אזוי אין די גאסן, איבעראל לייגט דא, בפרט דא אין ניו יארק, אה, ס'ווערט ערגער און ערגער דא. מ'דארף טאקע באמת טראכטן ווי מ'קען ערגעץ אוועקגיין, צו עפעס א ווינקעלע, עפעס א, גיין צו די, צו די פרומע, פון די פרומע אומות העולם, גיין אפשר פלעצער ווי מ'דארף נאך גיין אנגעטון, גארנישט, ווי ווי איז דא עפעס א שטיקל טרייענגל, בענקלעך מיט טישן, זיץ, בראטס ענק, באקטס ענק, און פלוצלינג געט א שיס אויס א דונער. און אלע צעלויפן זיך, דאס איז פשוט כמשמעו ווי דער רבי זאגט, דער דונער, וועסטו לערנען סיפורי מעשיות ר' שלום, די דריטע מעשה, דער דונער, די שדים ווערן אויסגעהארגעט ווען ס'הייבט אן דונערן, אזוי זאגט דער רבי, דאס קען מען זען ממש במציאות, ס'געט א קראך א דונער אינמיטן א זומער טאג, אלע שדים ליגן אין די גאסן מזיקים, זיי לויפן, געט א רעגן אפ פאר צען מינוט. ס'דארף שוין רעגענען, יעצט גייט דאך נישט נאכאמאל ארויסקומען זיך נאכאמאל אויסטון, שוין, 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 מ'קען שוין אביסל וואקן אין גאס, מ'איז שוין אביסל רואיג, יא, ס'גייט די דינער הרג'ט זיי, מ'קען אביסל גיין שפאצירן זלמן לייב, צוריק יעצט איז געווארן אביסל קיל. און מען קען זאגן הייליגער באשעפער העלף מיך, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל האבן אמונה, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, הייליגער באשעפער אפילו דו מאכסט מיך נישט קיין חתן היינט, זאל איך נאך אלץ זיין פרייליך, אפילו דו פארשטייסט איך דארף נאך אביסעלע ווארטן, זאל איך נאך אלץ זיין פרייליך, דער אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין צו פאלגן דעם רעבן וועלן מיר האבן אלע גוטע זאכן. יוצא געווען? אדער נאך אביסעלע? ליידער האסט מיטגעהאלטן די שיעור אביסל אויפן טעלעפאן? האסט מיטגעהאלטן דעם שיעור? גארנישט מיטגעהאלטן דעם שיעור? אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר הערן דעם קול וואס דער רבי שרייט, דראפע דיך און דערהאלט דיך, ווי זאגט מען עס אין ענגליש? כ'האב פארגעסן. הענג אן, הענג אין, לאז דיך נישט אפ, לאז דיך נישט אפ, לאז דיך נישט אפ. אז דו ווילסט אנטלויפן, אנטלויף נאר צו אים, נישט דא וואו צו גיין. דארפסט פרנסה, בעט די אייבערשטער, דארפסט א שידוך, בעט די אייבערשטער, דארפסט א רפואה, בעט די אייבערשטער, דארפסט א ישועה, בעט די אייבערשטער, וואס נאך? וואס נאך קען מען דארפן? ווילסט זיין א ערליכע איד, בעט די אייבערשטער. אסאך בעטן דעם אייבערשטן אז מען קומט אין היכל הקודש, זאל מען האבן די קאפ אויפן פלאץ, וואס בין איך געקומען דא? וואס בין איך געקומען דא, רבונו של עולם? אוי, די אלע וואס קומען דא אין היכל הקודש און זיי הייבן אן קער נעמען פון א צווייטן, דאס איז אויף די וועג ארויס שוין. ס'איז דא א וועג אריין און ס'איז דא א וועג ארויס. איינמאל מען הייבט אן קער נעמען פון דעם און פון יענעם, דו ביסט אויפן וועג ארויס. דארף בעטן דעם אייבערשטן רבונו של עולם העלף מיך, נאר נישט איך, נאר נישט איך. סאטמארער רבי. בשעת ס'איז געווען די די הקמת המדינה, מען האט אויפגעשטעלט די מדינה, און ס'האט זיך געטון, מענטשן האבן אנגעפאנגען זאגן משיח קומט, ס'איז אתחלתא דגאולה, ס'טוט זיך, איז ער ארומגעלאפן צוקאכט אין זיין אין זיין שול, רבונו של עולם נאר נישט איך, איך זאל נישט געכאפט ווערן אין כפירות, נאר נישט איך, איך זאל נישט געכאפט ווערן, אזוי האט ער געשריגן, ער איז געלאפן אהין און צוריק, אלע זענען געקומען זאגן, אלע זענען געקומען זאגן, אה, ס'טוט זיך שוין, משיח איז דא, אתחלתא דגאולה, אזוי מיר האבן א אייגענע מדינה, מ'וועט האבן א אייגענע מיליטער, און מ'וועט האבן א אייגענע שפראך, און מ'וועט זיין א פאלק ווי אלע פעלקער, האט ער אנגעפאנגען שרייען, נאר נישט איך, נאר נישט איך, אז איך קען עס נישט פועל'ן ביי מיינע מענטשן, איך וויל בלייבן אן ערליכע איד. מען קומט צום רעבן דארף מען אלץ געדענקען, נאר נישט איך, רבונו של עולם, דער גייט אוועק און דער גייט אוועק און דער גייט אוועק און דער איז שוין געווארן, פארשטייט שוין אז ס'איז נישט פאר אים, אלץ קומט נאר ווייל א מענטש וויל קער נעמען, רבונו של עולם, איך זאל געדענקען איך בין געקומען צום רעבן, דער רבי איז א דאקטער, און אומאן איז א האספיטל, איך קום אין האספיטל, איך קום צו א דאקטער בין איך נישט ביזי מיט קיינעם נישט. איך קום זיך היילן. וועסטו קוקן ביים ציון, ביים רבינ'ס ציון, יעדע שטיק צייט איז דא פרישע גבאים דארט. ס'איז א וואש מאשין, נישט ניטאמאל א וואש מאשין, וויאזוי הייסט די? א וואש מאשין איז נאך גאנץ שטאט. חול המועד ברענגן זיי דא אראפ אזעלכע מאשינען וואס דרייט זיך, די קינדער הייבן אן ברעכן נאך מען קוקט אויף דעם, נו. ס'דרייט זיך, דרייט זיך, דעם רבינ'ס ציון, ס'אזוי, ס'דרייט זיך, ס'ספינט. איינער וואס הייבט אן קער נעמען, ער שטופט אים אוועק און ער שטופט אים אוועק, און פלוצלינג איז ער שוין לאנג נישט דא. זאלסטו גוט קוקן, די אלע וואס נעמען קער פון ציון, די יאר איז ער דא, ער האט זיך שוין געמאכט פרישע וועסטלעך מיט א מיט א. דאס איז די ערשטע זאך, א מענטש וויל עפענען א קאמפאני, א בחור, קודם מאכט ער ביזנעס קארדס, און קודם מאכט ער, ער האט נאך גארנישט, ער האט נאך גארנישט, ער האט א חלום, ער האט גע'חלומ'ט ער האט א סטאקאו פאבריק. ער האט א חלום אז ער האט א פעינטינג פאבריק, קודם האט ער שוין א ביזנעס קארד, מיט א טישערט. און בלייב מיט דיינע טישערטס מיט דיינע ביזנעס קארדס. זאלסטו קוקן ביים ציון, יעדע יאר דא פרישע וועסטלעך מיט עפעס ועד רבינו, בית רבינו, נו כ'געדענק שוין נישט די נעמען. מרכז רבינו, יעדע יאר א נייעם נאמען, כ'ווייס נישט ווי די וועסטלעך גייען סוף יאר, ווייל נעקסטע יאר קומט פרישע וועסטלעך, א פרישע נאמען, פרישע סיינס, אונז גיימיר קער נעמען, נו נו. ווער ס'קומט צום רעבן קער נעמען, דער רבי נעמט פון אים קער און זעצט אים שששש, קומט דא אין די זייט, דאס אין די זייט, מען קומט צום רעבן זיך אויסהיילן, אבער ווער וועט קער נעמען? למעשה ווער וועט קער נעמען אז מען וועט לאזן אלץ הפקר? מוהרא"ש שרייבט אין אשר בנחל, די רבי'ס ציון אזוי ווי די ארון, די ארון, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געטראגן די ארון, ס'האט אויסגעקוקט ווי זיי טראגן עס. זיי האבן געדארפט שטיין דארט אנכאפן די שטעקענעס, אבער די ארון האט זיי געטראגן, די ארון האט זיי אויפגעהויבן אין די לופט, עס האט אויסגעקוקט ווי זיי טראגן עס, נו, דאס איז דער רב'ס ציון, דער רב'ס ציון נעמט קער פון יעדן איינעם, ס'וועט קער נעמען אויך ווער ס'זאל קער נעמען, אבער ווער ס'קומט צום רבי'ן דארף קומען מיט איין כוונה משולם, אויף וואס? וואס פאר איך אויף אומאן? שוין געמאכט א טיקעט אויף אומאן? אויף וואס? אויף וואס? האסט שוין געמאכט א טיקעט אויף אומאן? אברהם יצחק, אויף וואס? וואס בין איך געקומען אויף אומאן? ס'דא גוטע פאלאפל? איך קען דיר טרעפן דא בעסערע פאלאפל. וואס איז דא אין אומאן? ניין אסאך מאל בחורים צווישן בחורים איז דא אזעלכע נארישקייטן. איך זאג דיר אז דו ווילסט פאלאפל, בלייב דא. און נישט חס ושלום זאגן זאלסט נישט קומען אויף אומאן. וואס קום איך אויף אומאן? וואס איז דא אין אומאן? זאג מיר וואס איז דא אין אומאן? פייער קרעקערס? מוצאי יום טוב אונז מיר מיט צושטעלן דא דזשוליי פאור קען מען גיין צו מיר זעהן מעיסיס שטעלט אהער אזאנע פייער קרעקערס. אויב דאס איז אומאן ביי דיר קען מען דאך גיין זאגן תיקון הכללי דארט אויך. מענטש איך דארף די פייער קרעקערס. נו וואס דארפסטו? וואס איז אומאן? אה ס'טוט זיך זמיר. אקעי מ'קען דיך דא אראפטראגן אין די לעבן מיין הויז זומער די די טונקעלע קומען ארויס און זיי שטעלן אראפ גרויסע בום באקסעס גארנישט זיי אקופייען א גאס און זענען פרייליך און די זעלבע זאך קענסט דיך פילן ממש מאכסט צו די אויגן קענסטו פילן ווי שטייסטו פארנט פון א זמר דער זעלבער זינגער און מ'זינגט די זעלבע ניגון וואס איז אומאן? וואס? שמאנטשעס אויף פושקינע? כ'ווייס נישט אויב מ'קען נאך קויפן אויף פושקינע, ס'נאך דא? פושקינע גייט נאך אן? שמאנטשעס אויף פושקינע, וואס וועסטו טרעפן דארט? א לייזיגע קוטשמע? וואס וועסטו טרעפן דארט? וואס וועסטו טרעפן? די ערשטע זאך א בחור קומט און ער טוט זיך אויס די הוט מיט די רעקל, ער האט געטראפן א, ער האט געטראפן א פושקינע הוט. נו ביסט שוין פרייליך? ביסט שוין פרייליך? קענסט זיך עס דא אויך אנטון, ס'וועט גארנישט געשען. וואס איז אומאן? שלומי קומסט אויף אומאן? שלומי? וואס איז אומאן? אומאן איז א האספיטל, דא א גרויסע דאקטער דארט, א מח סערדזשען, א הארט סערדזשען, איך זאג עס גוט? סערדזשען? און א אויגן, וויאזוי הייסט עס? נו א אויגן, א איי דאקטער, נישט סתם א אויג דאקטער, הייסט ער אריינקוקן וואס זעסטו דא? איינער וואס ווייסט פונקטליך וויאזוי מען קען צוריק ברענגען אויגן פאר א מענטש, דאס איז דא אין אומאן, אויף דעם פאר איך צום דאקטער, אויב פאר איך פאר דעם, עסט האבן א רפואה אויף די אויגן, עסט האבן א רפואה אויף די מח, עסט האבן א רפואה אויף די הארץ. אויב דו קומסט העלפן דעם דאקטער מסדר זיין די טישלעך, איז שוין, זאל דער אייבערשטער העלפן, זאל מען אסאך בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, נאר נישט איך, נאר נישט איך, איך זאל נישט זיין פארנומען מיט גארנישט, אייזיק, אייזיק, פאליטיק, ס'דא בעסערע פאליטיק הערסטו ביז ברסלב אויך, האסט נישט געדארפט קומען אויף ברסלב צו רעדן, אה? האט אזוי געטון? א חיה! לאז. לאז, לאז די רבי קער נעמען. הערסט? פון ווי קומסטו? פון ווי קומסטו? פון ווי קומסטו? פון בעלז? נו, ס'איז נישטא קיין שום פאליטיק אין בעלז. אויף וואס קומט, פארוואס האסטו געמאכט דיין דעסיזשען צו קומען פון בעלז אויף ברסלב? פארוואס? ווייל איך וויל זיך אויסהיילן, איך דארף א דאקטער אויף מיינע אויגן. איך דארף א דאקטער פאר מיינע אויגן, איך דארף א דאקטער פאר מיין מח, איך טראכט נישט פונעם אייבערשטן, איך טראכט נישט גוטע זאכן. ס'איז דאך א נס אז די מח איז נישט דורכזיכטיג, ס'איז דאך א נס, ס'איז דאך א נס. ווי וואלט מען זיך געקענט פארשטעקן פאר בושות ווען די מח איז דורכזיכטיג און מען זעט נעגעטיוו פאזיטיוו בלוי און רויט? רבונו של עולם! אדער שמוץ און נישט שמוץ, שמוץ איז א רויטע קאלער לאמיר זאגן, אדער א שווארצע קאלער, און קדושה איז א בלויע קאלער, א לעכטיגע קאלער, ווי וואלט נאך א מענטש געקענט ארום גיין פאר בושה? די ארי הקדוש ער האט געליינט שטערנעס, מענטשן האבן מורא געהאט ביים ארי הקדוש צו וואקן מיט א אפענע שטערן, מענטשן פלעגן ארום גיין אזוי אין צפת מיט אראפגעלאזטע היטן. כ'האב געליינט אין שיח זקנים ברענגט ער אראפ פערציג יאר נאכן פטירה פון ארי זענען מענטשן געגאנגען אזוי פארדעקט די שטערן פון פחד, דער ארי הקדוש האט געקוקט אויף א מענטש האט אים גלייך געזען, ס'איז דאך א נס אז אונז זעמיר פארשטעלט מיט א שטיקעלע הויטעלע, מען זעט נישט וואס טוט זיך אפ אונטער די מערכת המח, וואס טוט זיך אלס דא אפ, א נס! פארוואס קום איך צום רעבן? אהרן שלמה, פארוואס קום איך צום רעבן? ווייל דער רבי גייט מיך אויסהיילן. די רגע וואס א מענטש הייבט אן צו וועלן הערן וואס וואס גייט פאר, וואס גייט פאר? מוהרא"ש, זכר צדיק לברכה, יעדע גמרא, יעדע חזל לעבט. אין זוהר הקדוש שטייט ווער סימנים אויף א מענטש, כל ארוכין שוטין. א לאקש, א הויכער, איז א סימן פון א נאר, א נידריגער איז קלוג. אין זוהר הקדוש שטייט ווער ס'האט גרויסע אויערן, מאן דאודנין רברבין, גרויסע אויערן, טיפשא בליביה, קליינע אויערן איז קלוג. נו, און מענטשן באליידיגן זיך פון דעם, סאו קומט אויס, סאו גייסט מיך טשעפען אז איך בין הויך געוואקסן, און ווייל דו ביסט קליין מיינסט דו ביסט קלוג? ביסט נאך ווייט פון קלוג. ער פרייט זיך, ס'איז דא עפעס א חזל וואס וואס קלעבט מיט אים. מוהרא"ש האט פשטות מסביר געווען, ווער ס'האלט זיך גרויס, כל אריכין, ער זוכט ארויסצושטארן, ווייסט ווען יעדער זיצט, ער שטייט. ער איז דא, ער ווייסט, ער טרעט אויף מענטשן. אמאליגע צייטן, אין די צייטן פון חזל, פלעגט מען זיצן אויף דער ערד. נו, ווען א מענטש קומט אריין, און אנשטאט צו גיין פון אונטערוועגס, ניין, ער האפט איבער, שטייט דאך מפסיעין על, על, מ'טאר נישט מפסיע זיין על. על ראשי עם קודש. וואס הייסט מאן דאודנין רברבין שוטה? זאגט מוהרא"ש, ווער ס'האט גרויסע אויערן איז א שוטה, טיפשא בליביה, מ'מוז אלעס הערן, וואס איז געווען, וואס איז געווען, וואס איז געווען, וואס גייט? זאג מיר, וואס האט עס מיט דיר? וואס האט דאס מיט דיר? וואס האט דאס מיט דיר? ווער ס'האט א קליינע אויער, וואס איך דארף וויסן, העל איך וויסן, וואס דארף אנקומען צו מיר, וועט אנקומען צו מיר. איך בין געקומען צום רעבן צו הערן נייעס, צו הערן לשון הרע? ס'גייט, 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 ס'איז געווען. וואס האט דאס מיט מיר? מענטשן זיצן אין בית מדרש שעות מיט חברים און מען שטייט און מען קאכט זיך אהער מיט אהין מיט אהין מיט אהער. זאג מיר יונגערמאנטשיק, גיי אהיים, העלף דיין ווייב און קינדער, העלף באדן דיינע קינדער, העלף צאמפאקן די לעגאוס און דיינע קינדער מיט דיין ווייב, דו ווארטסט דיין ווייב זאל כאפן א בראך? דו מיינסט אז ס'איז א שפיל? דו מיינסט אז א שפיל א פרוי מיט קליינע קינדער זיצט אינדערהיים און ווארט אז די מאן זאל אהיימקומען און די מאן איז ביזי יעצט מיט ענינים העומדים ברומו של עולם? וואס האט דאס מיט דיר? וואס האט דאס מיט דיר? שומו שמים! שומו שמים! דאס האב איך באקומען פון מוהרא"ש. פאר איך בין געקומען צו מוהרא"ש בין איך געשטאנען אין א סירקל און איך האב קער גענומען אז די וועלט זאל האבן א תיקון, און איך טרעף נאך דעם זעלבן סירקל, דעם זעלבן סירקל מענטשן לעבן מיין שטוב אינעם זעלבן שול, זיי שטייען נאך אויפן זעלבן פלאץ, מען שטייט און מען קאכט יעדע נאכט, ס'איז דורכגעגאנגען פופצן יאר. פופצן יאר! מיט די זעלבע מען שטייט און מען קאכט און מען ווייסט וואס די אמת איז. Wow! רבונו של עולם, אז מען איז זוכה אז מען טרעפט א צדיק, מען טרעפט א דאקטער, ער געבט דיך אביסעלע טראפן אין די אויגן, טראפן אין די אויערן, גיי אהיים צו דיין ווייב און קינדער, גיי אהיים צו דיין טאטע מאמע, העלף דיין טאטע מאמע, העלף דיין מאמע. וואס האסטו מורא צו העלפן דיין מאמע אביסעלע? א שטוב מיט קינדער, פיצקעלעך קינדער, קום אהיים, מאמי וואס קען איך טון? דו מוזט ווארטן אז די גארבידזש זאל איבעררינען? איך פרעג דיך, וואס האסטו מורא צו נעמען דעם גארבידזש און אראפטראגן? וואס האסטו מורא צו נעמען דעם גארבידזש, אויפהייבן פאר מען בעט זיך ביי דיר, צאמבינדן און אראפטראגן? נו? ער איז געקומען צו מיר לערנען חתן שיעורים, אהרעלע, און ער זעט די גארבידזש, דער ראש ישיבה טראגט אראפ גארבידזש, יא דער ראש ישיבה טראגט אראפ די גארבידזש, ישיבה טראגט אראפ די גארבידזש, אה דער ראש ישיבה איז א עניו, דא קומט נישט, דא נישט קיין עניו, מען נישט קיין, וואס איז, מען טראגט אראפ גארבידזש, וועמענס דזשאב איז עס? וועמען, די פרוי'ס דזשאב איז צו שלעפן גארבידזשעס? וואו! כאפ א פיקטשער, דער ראש ישיבה טראגט אראפ גארבידזש, כאפ א פיקטשער ווי איך אטעם. כאפ א פיקטשער ווי איך טרינק קאווע, כאפ א פיקטשער ווי איך, וואס האסטו געזאגט דא? וואס? און ווען גייסטו אראפטראגן? יא, נאך די חתונה גיי איך אראפטראגן די גארביטש, געב מיר קודם לאמיך שוין חתונה האבן, איך וועל אלעס טון נאך די חתונה, נאך די חתונה וועט עס זיין פונקט אזוי ווי יעצט, פונקט אזוי ווי יעצט, טראג אראפ די גארביטש, וואס דארפסטו ווארטן זאל איבעררינען, איך פרעג דיך, איך פרעג דיך, איים עסקינג יו, פארוואס זאלסטו נישט העלפן אין שטוב טאטע מאמע? פארוואס זאלסטו נישט העלפן אינדערהיים? וואס האסטו מורא צו, וואס האסטו מורא צו זיצן ביי דיין טאטע'ס סעודה? וואס האסטו מורא? דו וועסט נאר האבן ריווח פון דעם. קען זיין ס'איז אביסל שווער, אסאך מאל כ'האב א ציפעדיגע טאטע, כ'האב א ציפעדיגע מאמע, ס'גייט אביסל עטיטוד, אבער איך וועל זיי מכבד זיין די פאר יאר, איך גיי האבן א שיין לעבן נאכדעם. איך גיי האבן א שיין לעבן. ווי לאנג מיינסטו נעמט דו זאלסט חתונה האבן? ווי לאנג? ווי אלט ביסטו? נו, ס'קען זיין ביז דריי יאר שטעלסטו אויף א אייגענע שיינע שטוב. קען זיין לענגער, קען זיין ביז פופצן יאר, זעכצן, זיבעצן, אכצן, דו שטעלסט אויף א שיינע אייגענע שטוב. קען זיין אפילו ווייניגער, קען זיין מער אויכעט, קען זיין דו שטעלסט אויף א אייגענע שטוב, דיין ברודער זיצט דארט. איך וועל דיר ווייזן בריוון, כ'האב נאך אוועקגעלייגט די בריוון וואס ער האט מיר געשריבן. איך האב עס אוועקגעלייגט ווייל כ'האב געוואוסט אז דו גייסט חתונה האבן, און אפשר נאך נאך די חתונה וועסטו ווייטער קומען פרעגן קשיות, דא שטייט אז דו שרייבסט א בריוו ראש ישיבה, וואס וועט זיין מיט מיר, איך וועל קיינמאל קיין חתן נישט ווערן, איך האב עס אוועקגעלייגט, איך האב עס אוועקגעלייגט פון דיר, צדיק'ל, הערסט? איך וויל דיר עס ווייזן, איך וועל קיינמאל נישט חתונה האבן, קיינער גייט מיך נישט נעמען, קיינער וויל נישט רעדן צו מיר, ווער זאל חתונה האבן מיט מיר? דער ראש ישיבה זארגט זיך פאר יעדעם מיט שידוכים, און מיך גארנישט. איך דיר ווייזן די בריוון. איך האף דער ראש ישיבה איז נישט ברוגז אבער איך מוז עס ארויסגעבן פון מיר. א טאטעלע. א טאטעלע. חתונה געהאט, האט א קינד, ברוך השם, קיין עין הרע. Wow! ווער אין די וועלט זאל מסכים זיין מיך צו נעמען? א בחור שרייבט א בריוו, וואס וועט זיין מיט מיר? ווען וועל איך חתונה האבן? כ'האב עס אוועקגעלייגט, ביסט ברוגז? ברוך השם, זיצט אויף א טאטעלע. די זעלבע זאך גייט זיין מיט דיר. וועסטו נאכמאכן דיין ברודער ווי ער האט אכטונג געגעבן אויף זיין טאטע, ער האט קיינמאל נישט געענטפערט פאר זיין טאטע. קיינמאל נישט געענטפערט פאר זיין טאטע, ער ענטפערט נאך אלץ נישט פאר זיין טאטע. ער האט געכאפט מער ווי דו כאפסט, כ'זאג דיר, גלייב מיר. קיינמאל נישט געענטפערט זיין טאטע, ברוך השם האט זוכה געווען, נאך אביסעלע, דיין זון זאגט שוין טאטע? נו, און נאך אביסעלע וועט ער ווערן גרויס, און וועסטו זען ער וועט דיך אויכעט מכבד זיין, וועט דיך אויכעט מכבד זיין, און די אלע וואס האבן יא געענטפערט פאר זייערע עלטערן, יא געווען עזות פנימ'ער, קענען יעצט צוריק דרייען, קענען יעצט צוריק דרייען די זייגער, דו קענסט יעצט זאגן טאטי זיי מיר מוחל. טאטי זיי מיר מוחל. יא, גיי ארויס פון ישיבה. טאטי וועט דיר זאגן גיי ארויס פון ישיבה. הער וואס רבי נתן האט געזאגט. רבי נתן האט געזאגט מען דארף מכבד זיין טאטע מאמע ביזן רעבן. אלעס פאלגן טאטע מאמע ביזן רעבן. אבער וואס געשעהט? די אלע עזות פנימ'ער, זיי זענען מחוצפים עזות פנימ'ער ווען ס'קומט צו זייערע זאכן. און ווען ס'קומט צום רעבן דארט פארקערט. ניין. א ישיבה, דו שפירסט אז די ישיבה איז פאר דיר, אז דו שפירסט אז דער בית מדרש, דו דאווענסט מיטן רבינ'ס מענטשן, דאווענסטו ערליכער, נישט אז דו קומסט, דו קומסט שמועסן דא, גיי מיט דיין טאטע. טאר נישט, על פי תורה טארסטו נישט קומען דא דאווענען. אז דיין פאטער לאזט דיך נישט קומען דאווענען אין ברסלב, טארסטו דא נישט קומען נאר פאר באקומען אידישקייט. נו, אז איך קום אהער דאווענען, איך קום אהער רעדן צום אייבערשטן, איך קום זיך מחיה זיין מיטן רבי'ן, איך קום זיך מחזק זיין. טאטע רעדט, טאטע שרייט, מען טאר נישט ענטפערן. כ'רעד שוין נישט פון דעם, כ'האב דא בחורים צדיקים, זיי האלטן אויס זייערע עלטערן. נישט נאר ער בעט נישט קיין געלט פון זיין טאטע, ער גייט נאך געלט, ער העלפט דעקן די ביל פאר זיין טאטן, ער העלפט צאלן רענט, ער העלפט צאלן גראסערי. נו. שטילערהייט, אינדרויסן זעען זיי אויס ווי פשוט'ע בחורים, פשוט'ע בחורים, זייער וואוילע חשוב'ע בחורים. דאס זאלסטו נעמען דעם רעבן, נעם דעם רעבן צו ווערן דבוק צו די אייבערשטער, אז אפילו איך פאל אראפ וועל איך אויכעט ווייטער רעדן צו די אייבערשטער, די אייבערשטער העלפן וועט אלע טרעפן שידוכים בחורים. עס איז נעכטן געווען ביי די חתונה, א פרייליכע חתונה, מען האט געטאנצן און געהאפקעט, נו. ברוך השם, איך מיין דער חתן האט קיינמאל נישט געפרעגט שי' איך וועל אמאל חתונה האבן, אים איז געווען קלאר אז ער גייט טרעפן זיין שידוך, ער האט גענומען די דיבורים, איך גיי חתונה האבן, איך גיי נישט חתונה האבן, איך גיי יא חתונה האבן, איך גיי יא טרעפן א שידוך, איך גיי נישט טרעפן א שידוך, פיין. די אלע וואס וועלן האבן אמונה, אמונת חכמים און ווייטער רעדן צום אייבערשטן, וועסט טרעפן דיין שידוך, ווען? ווען דער אייבערשטער וועט וועלן. און וואס זאל איך טון ביז דעמאלטס? נאך א תפילה און נאך א תפילה און נאך א תפילה און נאך א תפילה. און חס ושלום זאגן, איך פיל ווי מיין תפילות גייען צו די לופט, איך פיל ווי מיינע תפילות קומען נישט אן אין ערגעץ. יעדע תפילה גייט ארויף צום אייבערשטן. אונז ווייסט מיר גארנישט, אונז דארף מען ווייטער בעטן, די אייבערשטער וועט העלפן. בעטסט פאר א דירה, טרעפסט, איך באקום א בריוו היינט, דאס איז א חידוש, איך בין א קינד פון פופצן יאר, בין א מיידל פון פופצן יאר, אונז וואוינמער אין איין בעדרום פון די חתונה, אונז האמיר פינף נפשות, כ'ווייס נישט ווי די פינף קינדער שלאפן, איין שלאפט פאר טאטע מאמע, קען זיין ארץ ישראל איז דא אזעלכע סארטן, קען זיין? קענסטו מיר שרייבן א עצה ראש ישיבה? כ'האב שוין אזוי סאך געדאווענט צום אייבערשטן, אונז וואוינמער אין א אפארטמענט פון איין בעדרום פינף נפשות. דאכט זיך וואס א שרעקליכע זאך. קען זיין אזא זאך? מ'זאל שלאפן אין קאך און אין. קען זיין ס'קומט פון ארץ ישראל אזא שאלה. איז דא אזא זאך אין מאה שערים? וואס? אז מ'שלאפט אין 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 ווי מ'עסט אין קאך? יא איז דא אזא זאך? כ'הער נישט. אויף די פלאר. טאקע אזוי? מען לייגט אראפ אויף דער ערד. היינט נאך? קען נישט? וואס האט ער געזאגט? שוין, וואס דארף, איך פיל ווי די תפילות גייען אין די לופט. תפילות גייען נישט אין די לופט. תפילות גייען נישט אין די לופט. די אייבערשטער העלפט מיר שוין פופצן יאר. איך וואלט דיר געזאגט, קוק אהער, הייב אן בעטן דעם אייבערשטן פאר דיין דירה שוין. יעצט פעלט שוין נישט אויס צו מופן ווייל ביז א צוויי דריי יאר מאכט מען חתונה די קינדער בלייבט דאך א קאפל אליינס. איך זאג שטענדיג פאר מיין ווייב, די דירה איז קליין, נאך אביסל מאכט מען חתונה די קינדער אונז וועמיר דא זיצן, איך וועל זיין א זיידע און דו זיין א באבע, אונז וועמיר זיצן, די אייניקלעך וועלן ארויפקומען מזמן לזמן, זיידי, באבי, אונז, איך וועל געבן א קענדי, און דו וועסט געבן א שטיקל קעיק, אוי יעצט זיין, גייט נאך נאך אביסל גייט זיין אזא געשמאקע צייט, יעצט איז מען אויסגעמוטשעט, אויסגעקוועטשט, עלטערן, איי ס'קומט ביינאכט מען וויל מען וויל אביסל רעדן, שלאפט מען שוין איין, וואס ווי ווי קען מען, ווען קומט אפילו אויס צייט צו רעדן צו מאן און ווייב, מען שלאפט ממש איין, ווייל א גאנצע נאכט איז מען אויף, די קינדער וועקן זיך אויף, זאג נאך אביסל וועט מען זיין זיידי און באבי, אוי גייט זיין גוטע צייטן, אוי גייט זיין גוטע צייטן, זאל מען זיצן דא אויף די קאוטש און זאגן תהלים פאר די אייניקלעך, יא? איז טאקע אזוי? האלט שוין דארט? די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו דעם, גוטע נאכט.